kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa muqtada tab'ihal ma'rifah wal ilmu, wa hiya ladzatuha, kama anna muqtada sairil gharaisi huwa ladzatuha, wa laisa yakhfa bi khafiyin, wa laisa yakhfa anna fil ilm wal ma'rifah ladzatun, hatta anna alladzi yunsaba ilal ilmi wal ma'rifah walau fi syai'in khasisin yafrahu bihi, walladzi yunsaba ilal jahli walau fi syai'in haqirin yaghtammu bihi. Wa hatta annal insana la yakadu yasbiru anit tahaddi bil ilmi wa tamadduh bihi fil asya'il haqir. Fal alim bil la'bi bisatranji ala khissatihi la yutiqu sukuta fihi anit ta'limi, wa yantaliqu lisanuhu bi dzikri ma ya'lamu, wa kullu dzalika li farati ladzatil ilmi. Dalam até na saboh tabiat nyang geuboh nan nur ilahi. Nyang dalam kitab Sabban ni, nur ilahi sih kan, latifah rabbaniyah. Saboh nyan. Lam Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurim min rabbih." Ureuëng kafir nyang ka geubuka dada jih untuk masuk Islam, nyan berarti ureuëng meurumpok nur daripada Tuhan, dan nur nyan deuh bak muka. Kemudian nur nyan na geuboh nan akal, na geuboh nan basirah batinah, na geuboh nan nur iman wal yakin. Nan barangkapi ban jeuet, beuthat le nan hana peue-peue. Karena memang istilah berbeda. Kemudian ureuëng nyang laéh pikeran dengan le nama geupike berbeda pada makna. Padahai jitem le lafaz, tapi makna jih satu. Karena meunyoe ureuëng nyang leumoh pikeran geurumpok makna karena na lafaz. Padahai nyan seubalek nyang wajéb. Nyang wajéb makna ilée, dudoe barô meurumpok lafaz. Lagée hinoe, nyang wajéb adanya nur dalam até, kemudian nama nur nyan jeuet taboh nan akal, jeuet taboh nan nur iman, nur yakin, dan basirah batinah. Nyang biasa kan awai taboh nan dayah ilée, ureuëng gohlom na, sapeue gohlom na, nan ilée. Nyan yatlubul ma'ani minal alfaz. Seumeubeuet ilée ka jalan beuet, baru tapike keunan. Kemudian dari seluruh anggota batin, juzuk badan tanyoe, hati berbeda dengan juzuk yang lain. Karena hati punya kekuatan idrak untuk mengerti segala ma'ani. Padahai ma'ani nyan tidak termasuk dalam khayalan dan tidak termasuk yang diperdapatkan dengan panca indera yang lima. Lagée contoh, jiteumeung lé akal kepada adanya pencipta alam. Nyan kon khayalan dan han jiteumeung lé panca indera. Ataupun alam itu berhajat kepada Khalik yang kadim, mudabbir, hakim, dan bersifat dengan sifat ketuhanan. Watée ka muphom baru taboh nan. Watée ka muphom ma'ani bunoe, nyang jiteumeung oleh kalbu yang tidak mutakhayyalah dan tidak mahsusah, kita beri nama akal. Baru jeuet taboh nan atra ngon teumeung ma'ani bunoe akal, bék akal yang digunakan oleh ureuëng-ureuëng yang suka berdebat, suka dialog, diskusi, tapi tujuan untuk menampakkan kehebatan gobnyan. Bukan untuk menyatakan mana yang benar, mana yang salah. Nyan kheun mujadalah wal munadharah. Karena yang masyhur digunakan akal keunan, ban takalon ureuëng carông that meudawa, walaupun tujuan untuk geupeuleumah gobnyan carông, geugunakan kata-kata nyan teungku nyan carông that akai. Oleh karena itu, akal yang lagée nyan makna oleh ulama tasawuf dicela. Kesimpulan, sifat yang na bak geutanyoe manusia hingga beda geutanyoe ngon binatang, dan dengan sifat nyan geutanyoe meurumpok makrifah Allah, sangat mulia daripada sifat-sifat yang lain. Tumbon, sehat, kaya, tapi makrifah hana. Berarti santeuk ngon leumo tumbon nyan, meunyoe leumo lagot cit, geutanyoe han lagot. Fala yanbaghi ayyudzamma, maka tidak pantas bahwa dicelakan akan gharizah yang bermakna akal yang digunakan bukan untuk mujadalah, akal yang digunakan untuk makrifah Allah, itu tidak ada jalur untuk dicela. Padahal ini tabiat itu dijadikan untuk dikenalkan dengannya akan hakikat pekerjaan semuanya. Geucipta gharizah, yang gharizah nyan dudoe geuboh nan akal dengan makna bunoe yang digunakan untuk makrifah keu mujadalah wal munadharah. Geuboh nyan bak geutanyoe lé Allah mangat taturi hakikat pekerjaan. Bèk hakikat hana meuri kali peugah droe dong bak hakikat. Ureuëng laén hana trok bak hakikat, tanyoe ka trok. Nyan hakikat hana turi. Maka muqtada tabiatnya gharizah, makrifah wal ilmu. Jadi secara tabiat gharizah nyang ka geuboh bak geutanyoe manusia hingga beda ngon binatang, mencari makrifah dan ilmu, keunan mangat. Nyan imita lé gharizah. Secara tabiat gharizah nyan mencari makrifah dan ilmu, dan dianya tiap-tiap itu lazatnya gharizah. Meunyoe kana gharizah nyan bak tanyoe manusia, mangat jih keunan makrifah dan ilmu. Meunyoe makrifah nyan biasa digunakan kepada Allah, ilmu umum. Sebagaimana barang bahwa muqtada ketinggalan tabiat, dianya muqtada itu lazatnya tabiat. Bèk tabiat gharizah, tabiat akal, tabiat peue laén. Tabiat tanyoe watèe deuek ka eumpeuen takeureuléng. Keureuléng ateueh meja, takeureuléng lam kanan, papak ina. Tacok saboh pingan, taboh lauk pauk keunan, beungop pingan-pingan tu. Nyan taduek tapajoh hana ngieng wie uneuen. Ka meunan mangat kan? Nyan peue? Tabiat deuek. Tabiat deuek lazat jih maka. Di meukanan saboh contoh palaén, ka jeuet jih. Di masing-masing gharizah punya kelazatan tersendiri. Karena contoh ka jeuet. Na lazat masing-masing tabiat. Walaisa yakhfa, hana teusom bahwa sungguh bidang ilmu dan makrifah itu satu kelazatan. Ureuëng kana ilmu lazat, ureuëng ka trok bak makrifah pih lazat. Makrifah Allah, dang-dang geuteumeung kalon Allah ngon mata ulèe, ka deuh kalon Allah deungon mata até. Hana teusom kan. Satu kelazatan. Apabila seseorang sudah punya ilmu, apalagi ka trok bak tingkat makrifah. Sehingga nikmat yang paling tinggi dalam syurga kan kalon Allah ngon mata ulèe. Nah, meunyoe nyan ka taakui nikmat yang paling lazat dalam syurga, di dunia, karena hana geubuka jalur nyan, nyang na geubuka jalur basirah untuk kalon Allah ngon mata até. Sama lazat. Dumna tingkat lazatnya makrifah dan ilmu. Bahwa sungguh seseorang yang dibangsa orang kepada ilmu dan makrifah, walau pada syik yang hina, senang ia dengannya. Orang yang dinisbahkan kepada jahil, walau pada syik yang hakir, susah ia dengannya. Peue apa kapluk nyan na? Meupeujampôh purée han jeuet geupeugöt. Ha, padahai peue masalah mak? Peue iduek keu presiden, boh langai han jeuet ipeuet. Nyan hana kheun bangai, karena bukan wazifah. Yang namanya seorang presiden, han jeuet geuatô nanggroe nyan, baru bangai. Han jeuet peuet boh langai, hana bangai. Padahai kalimat han jeuet cit, di laén susah. Bai peugah tanyoe jahé walau barang ubé. Meusilop han jeuet geucok. Oh, putôh silop ya mé kudé. Kan cukup bangai dah. Nyan gabuk tu. Dan sehingga bahwa seseorang manusia tidak hampir sabar ia daripada Tahaddi bil ilmi wa tamadduh bih. Nyang hideh tahaddi dakwa droe sebagai rasul. Hinoe dakwa droe geuh hanya sidroe nyang malée. Tamadduh bih fil asya akhir, ingin mendapat pujian dengan ilmu pada asya yang akhir. Nyang tanyoe teupeue nyan ata nyang hana yum, tapi ingin cit dapat pujian. Beutamong lam koran, ata nyang jeuet geutanyoe nyan. Padahai nyang jeuet geutanyoe nyan hana nilai. Maka seorang yang mengerti bermain catur, atas regheknya bermain catur itu tidak sanggup diam padanya ilmunya daripada taklim. Di ureuëng carông meu'en catur pih mengajar cit gobnyan. Seukak ai keunan. Bak geuduek-duek nyang mengajar, geupeugah-peugah cit. Dan telanjur lidah dengan menyebut barang yang telah mengerti ia akannya. Ata nyang jeuet gobnyan nyang geupeugah bak nyang geuduek. Padahai meu'en catur nyan termasuk hal yang hina. Cuma agama geubolehkan karena ada kode. Cara muprang jameun na bisa tabeulajar hinan teknik taktik peperangan, maka geubolehkan. Bak nyang duek peugah cit. Wa kullu zalika, bermula mamandum demikian bahkan peugah walau nyang geuteupeue soe nyang hina. Peugah cit karena bersengatan lazat ilmu. Wih. Yang namanya ilmu lazat, walaupun yang maklum itu soe nyang hina. Dan karena ma, ya ipeuteupeue oleh ilmu akan seseorang nibak kamal zatnya dengannya ilmu. Geuthée droe geuh dengan na ilmu nyan, gobnyan ka sempurna, walau nyang geumaklum lé gobnyan adalah sesuatu yang hina. Pakon ék hayeue that ilmu? Karena ilmu itu siteungoh daripada yang paling akhas sifat ketuhanan. Artinya, di antara sifat-sifat ketuhanan yang paling khusus adalah ilmu. Mana cit bak tanyoe hamba beda jih ilmu tanyoe karena geupeuteupeue lé Allah. Adapun ilmu Allah adalah inkisyaf. Wa ma ya'lamul ghaiba illallah. Nyan mita baca ayat nyan mantong tantang ka hana sagai ureuëng laén nyang teupeue nyang gaib. Watée geupleueh eunteuk ka na. Para aulia, nabi-nabi, bahkan nyang nabi geutanyoe trok bak kiamat geutujan. Beda jih, teupeue Allah inkisyaf, teupeue ureuëng laén dengan geupeuteupeue oleh Allah. Ini na beda. Hana sama, serupa, tapi tak sama. Bak sama-sama mengerti yang gaib. Membeda jih bak jalur ilmu Allah lain. Dan dianya sifat rububiyah muntahal kamal. Sifat nyang iduek bak Allah Taala nyan sifat yang paling sempurna. Karena itu merasa dirui tabiat. Dirui tabiat lagée na ureuëng pruh. Apabila dipujikan atasnya seseorang dengan zakain. Carông that gobnyan. Nyan meunyoe bunoe kon itibir, oh, bajée-bajée ka basah, hana teuak gathô. Ipo angén. Kipah angén hana, sapeue hana dirui bak badan. Bai peugah, gobnyan carông, carông that. Pakon dirui keuh? Sopot hana. Karenanya seseorang merasai ketika deungoe puji sempurna zat. Bai pujoe lé gob, merasa agaknya sempurna. Dan sempurna zat dan sempurna ilmu. Maka timohlah Najib dengan sendirinya, hanya akulah. Ambolah nyang ka pitieng. Ha, kheun awak Padang. Yang lain, udang semua. Udeueng isurot kan? Na tom lara udeueng, na tom jak maneuheun gob. Udeueng isurot peue? Meunyoe bieng, ilét, ilét udeueng. Jadi ureuëng nyang hayeue geuanggap droe lagée bieng, gob lagée udeueng. Dan merasa lazat dengannya, simak sana. Summa laisat lazzatul ilmi bil harasah wal khiyatah kalazzatil ilmi bi siasatil mulki wa tadbiri amril khalqi. Kemudian ateueh nama ilmu lazat walau hina bunoe keu kali sigarun bunoe. Nyoe ka geupeuphép teuma bunoe geupeuék yang namanya ilmu walau syai' yang hakir, satu kebanggaan. Inoe, kemudian tidaklah lazat ilmu dengan mu'uh dan ceumeucok, itu lagée lazat ilmu dengan siasah politik, politik raja dan mengatur urusan makhluk. Sidroe ureuëng mu'uh nyang na carông nyan, meusapat teuk dengan tokoh politik. Nyan lazat geuh nyan dua hana saban. Jadi laén mangat, ureuëng jih ateueh-ateueh ngon leuhop, dah na rhah leuhop nyan. Watée pajoh boh ubi bunoe hana rhah. Hana rhah. Mungkin jaroe pih hana rhah, geubeuek ju piring, geukab ju keunoe kan. Nyang geupiep rukok, jaroe meuleuhop, geujép kupi, jaroe meuleuhop. Di awak jih, Bajée jah, dasi, lam asé, laén-laén mangat. Ureuëng ceumeucok meunan cit, cukup seunang nyan, sabe mok-mok aki geuh. Hana payah refleksi, hana payah jak bak ureuëng murot. Pakon mok-mok sabe. Jameun, meunyoe jinoe ka pakai listrik kan. Ka kata masa Imam Ghazali mok-mok aki. Laén, di tadbiri amril khalqi, nyan bagian menteri, presiden. Dan hana saban lom lazat ilmu dengan nahu dan syair. Lagée lazat ilmu dengan Allah Taala dan sifatnya Allah Taala dan malaikat dan alam langit dan bumoe. Sidroe ureuëng nahu sagai geubeuet. Mata imah, nahu na, syair na hinan. Mangat cit. Tapi sidroe ureuëng ka trok bak tingkat makrifah. Geubeuet bah tauhid, geubeuet bah alam dunia dan alam langit. Beda ngon ureuëng jeuet nahu keunoe. Gobnyan gadoh bermula keu mubtada, itu khabar, hina lazat gobnyan. Tapi han saban ngon ureuëng lazat ilmu billah. Geupelajari tauhid secara mendetil, secara mendalam, baik dengan zat Allah, sifat Allah, tentang malaikat dan sebagainya. Bahkan kesimpulan sementara, lazat ilmu dengan kadar mulianya ilmu. Peue ilmu nyang tatuntut beda lazat jih. Meunyoe ilmu mulia, ya, mangat bacut. Meunyoe brat that mulia ilmu, brat that lazat. Dan mulia ilmu dengan kadar mulia al-maklum. Ilmu tergantung kepada ata nyang tamaklum kemuliaan jih. Sehingga bahwa sungguh sidroe ureuëng nyang geuteupeue pruet hal manusia, bawatin ahwalin nas, na ilmu firasat. Geu ureuëng geuteupeue nyan, galak ibeuet jih, galak jak sikula jih, galak iceumeucue jih, galak iduek keu geuchik jih, galak iduek keu gubunur. Geupeugah teuk bak gob, "Wa yukhbiru bidzalik." Nyan sinyan lah. Barangkapeue jeuet tapeugah. Nyan hidayah hai idang jih keu sikula galak. Nyan sinyan tajok péng tajak sikula, hai jih keubeuet galak. Trok keunan na ileumèe bak gobnyan. Geupeugah lom bak gob, "Yajidu lahu ladzah." Memperdapat ia baginya ilmu itu akan satu kelazatan. "Wa anna jahlahu taqadahu tab'uh, ay yufhasa anhu. Wa in jahilahu," dan jika dijahil ia seseorang akan demikian, sidroe ureuëng hana geuteupeue nyan bawatin ahwalin nas, taqadahu tab'uh, ay yafhasa an, menghendaki akan seseorang oleh tabiatnya bahwa mengoreksi ia daripadanya. Tanyoe hana muphom lom galak sang tamita ileumèe nyan, basoe tameurunoe na tateupeue baten gob. Teuk taduek tapeugah. Hayeue sang nyan, ya, meunan. Sidroe ureuëng nyang ka trok keunan, nyang ka geulasa lazat. Ureuëng laén nyang gohlom trok keunan, ingin geujak mita, beujeuet gobnyan lagée nyan. Pakon mangat teupeue batin ahwal seseorang, karena mengetahui batin hal geuchik dan rahasia cara atô geuchik dalam kepemimpinannya geuchik adalah demikian itu lebih lazat di sisinya. Teupeue bawatin ahwal rais balad. Sidroe ureuëng ka ipiléh keu geuchik. Gobnyan ka na ilmu, ka awai geujak meurunoe, karena gobnyan ingin geucalon droe keu geuchik. Jak meurunoe bak ureuëng-ureuëng tuha awai, bak mantan-mantan awai, kiban taatô nanggroe gampông nak gét. Nyan di gobnyan ngon tapakat jak meurunoe laén, leubeh lazat nyan. Karena keinginan gobnyan untuk duek keu geuchik. Nyan nyang gét kan? Ka geuteumeung tata cara mengatur dalam saboh nanggroe karena gobnyan ingin jeuet keu peumimpin, nyan lazat. Wa atyab min ilmihi bi batini ahlin falah. Dan leubeh mamèh atra nyan keu calon geuchik daripada geujak meurunoe batin hal pak tani. Ureuëng keuneuk ék keu geuchik leubeh seunang jak meurunoe tata cara atô gampông daripada jak meurunoe ilmu pertanian. Kiban tabu baja, padub uroe umu bijéh jeuet taleuet. Maka jika jiteupeue lé geuchik bunoe di ateueh rahsia wazir. Ureuëng keuneuk ék keu geuchik, tapi ilmu nyang ka gobnyan peuroleh ka tingkat menteri dan tadbirnya menteri. Dan barang-barang yang dianya seseorang dicita-cita di ateuehnya barang pada urusan kementerian, maka dianya itu lebih rindu di sisinya dan lebih lazat daripada ilmunya dengan asrar rais balad bunoe. Rencana keuneuk ék keu geuchik, tapi ilmu nyang ka geuteumeung seuningkat menteri nyang ka leubeh brat lazat lom. Dan nalah tamaddohnya dengan demikian dan lobanya di ateueh demikian dan di ateueh bahas daripadanya itu lebih berat. Dan nalah terpuji seseorang dengan demikian ilmu tingkat menteri Loba ateueh demikian dan ateueh mengoreksi daripada demikian lebih berat, dan cintanya itu lebih banyak. Pakon lebih berat cinta? Karena lazatnya padanya demikian ilmu tingkat menteri itu lebih rayeuk. Gobnyan rencana ék keu geuchik, karena geujak meurunoe, bahkan ileumèe gobnyan ka sanggup untuk menjadi seorang menteri. Maka dengan ini nyatalah bahwa sungguh yang paling lazat makrifah adalah yang asyrafnya. Makrifah teuh nyang paleng lazat, makrifah nyang paleng mulia. Man pat taturi mulia makrifah dengan sekira-kira mulia maklum. Atra nyang tamakrifah, atra nyang tamaklum, posisi jih ék na, dumnan mulia makrifah dan ilmu. Maka dikanalah pada segala yang ka tamaklum itu ma, yang dianya ma itu rayeuk, sempurna, mulia, rayeuk, maka ilmu dengannya itu silazat-lazat ilmu, tidak mustahil. Dan semulia-mulianya ilmu dan sebaik-baiknya ilmu. Tergantung kepada maklumatnya. Meunyoe maklumat nyan ajal, akmal, asyraf, a'zam, berarti ilmu pun aladzul ulum. Wa asyrafuha wa atyabuha, lazat, mulia dan bagus. Demi Allah, tidak ada pada wujud sesuatu yang lebih rayeuk, lebih tinggi, lebih mulia, lebih sempurna, lebih rayeuk nibak Khaliqil asya. Wallahu a'lam. يا شيخنا، يا شيخنا، Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya ustadzana, ya ustadzana, hafidhakallah.